Salmu numeru 6. Signore, ùn mi punisce in la to collera è ùn mi castigà in la to furia. Aghji pietà di mè, Signore, chì sò senza forza. Guariscimi, Signore, chì e mio osse sò trimulenti, a mio anima hè tutta disturbata, è tù, Signore, finu à quandu? Torna, Signore, libareghja a mio anima, salvami à causa di a to misericordia, chì quellu chì more ùn hà più u to ricordu. Qual hè chì ti ludarà in lu sughjornu di i morti? Sò fiaccu à forza di lagnammi, ogni notte u mio lettu hè bagnatu da e mio lacrime, innacquatu da i mo pienti. Aghju a faccia frusta da disperu, tutti quelli chì mi parsicuteghjanu a facenu invechjà. Alluntanatevi da mè, voi tutti chì fate u male, chì u Signore sente a voce di e mio lacrime. U Signore esaudisce e mio supplicazioni, u Signore riceve a mo prighera. Tutti i mio nimici sò cunfusi, pigliati da u spaventu, facenu marchja indaretu di colpu cuparti di vargogna.